Pluviae, abite, alio die, venite. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie de diebus pluvialibus loqui velim. Today, I'd like to talk about rainy days. Hodie de diebus pluvialibus loqui velim. Iam est ver. Hic in civitate conette cuta multum pluit. Cum multum pluit, foras ire, go outside. Foras ire nolo, sienim foras eo, vestimenta pluvialia gerre debeo. I ought to, I must. Debeo. Cum pluit, non foras eo, sed intus maneo. I stay inside. Intus maneo. Me delectat pluviam audire. Si multum pluit, it est urceatim, in pitchers, in buckets, cats and dogs, urceatim pluit, sonos maxime me delectat. Cum pluit, libros latinos lego, spectacula televisifica specto, etiam lusibus computatoralibus ludo. His diebus, these days, his diebus multi discipuli propter dies pluviales fessi sunt. Ego quoque propter dies pluviales fessus sum. Cum multum pluit discipuli discere nolunt. Cum multum pluit ego docere nolo. Sed caelum regere, to control, to reign over, to have power over, regere non possumus. Nos igitur portet, vitam agere compluit. Iam intus maneo, et Latine scribo, et loquor. Quid melius esse potest? What can be better? Quid melius esse potest? Manete! Iterum totam rem dicam, celerius, et sine vocabulis Anglicis. Salvete, sodales! Haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie de diebus pluvialibus loqui velim. Iam est ver. Hic in civitate conette cuta multum pluit. Cum multum pluit, foras ire nolo. Sienim foras eo vestimenta pluvialia gerre debeo. Cum pluit non foras eo, sed intus maneo. Me delectat pluviam audire. Si multum pluit, id est urceatim pluit, sonos maxime me delectat. Cum pluit, libros latinos lego, spectacula televisifica specto, etiam lusibus computatoralibus ludo. His diebus multi discipuli propter dies pluviales fessi sunt. Ego quoque propter dies pluviales fessus sum. Cum multum pluit, discipuli discere nolunt. Cum multum pluit, ego docere nolo. Sed caelum regere non possumus. Nos igitur portet vitam agere compluit. Iam intus maneo, et Latine scribo, et loquor. Quid melius esse potest? Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem. Quid vos? Quid agitis diebus pluvialibus? Vos ne foras itis? Intus manetis? Novis scribere potestis infra inter commentarios, etiam apud situm nostrum habesne lac, punctum com, linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra, ergo scribite nobis. Gratias vobis agimus quod nos logentes auditis. Bene, breviter Anglicae loquar. I want to say a huge thanks to our patrons on Patreon. We've already said this recently in episodes in Latin, but I want to say it here also in English so that there's no misunderstanding. We really couldn't be doing this without our patrons on Patreon. If you want to join them, the cost is very small, but it means a huge amount to us. I'm a full-time teacher, and this is a side gig that I do because I love Latin and I love creating resources for my students and for general Latin lovers. So if you want to join us on Patreon, it doesn't cost much, but it means a lot.
Also, if you want like, subscribe, and all that good YouTube stuff, that also means a lot. Bene, speramos fore ut hoc episodion vobis placueret. Si placuit vobis hoc episodion, spectate hoc episodion multum placebit. Curate vos ut in proximum valeatis et mementote rem tenete verba sequentur.